Итогиннен күндүк эрчилер бит. Сетинне 19 сүрбагыс күннергер Сахар Республикатыгер Дарубия Харыстабылын биргеһинен табактан аккасыны декадата билдирилен турар. Маныкка Республикатыгын Хелене Дарубиядан Харыстабылын кийине она Республикатыгын наркология диспансера сүрүн үлени ытаачынан болаллар. Бүгүн биһиги табактан онтан датын кухаган жаллыктартан аккастыны босколону тухулур медицина лабораториясын сегетен көрөхпүт. Тустаг бырастар специалисттер сүбелере элбек болууга. Маны таханан күндүк эрчилер бит эги WhatsApp номер битигер COVID-19 утары вакцинация тухунан үгүс элбек айтылары ытагат. Маныкка терапевт бырас коридор бар болууга. Биһигинин бирге болуң, билигин табак бортудун тухунан сюжетти көрөн харыгын. Табаккалларын бары сүрүн төрөтүнөн бырастар никотин каңы кирен мейер рецепторларын кытары колбогон сиротин таксан кылгас кемнеак көлжүн воскуюуну вескетерин атыллар. Бугайы кас табактаган айы кийини ытарчалы ыланиер. Синдром отмены дегенен өскүр. Олата никотин кирен кини бастан чеп-чеппи курдук оңорон баран төттөрүтүн аны кийин астырайта түхөн калар болар. Он бы это был бед, но он не был никотин заед, но он был катиер в ладе. Он не был бед, он не был эмия в нербне детям, табахта так по новоску, я им дихнер, он не был эмия тардар. Буманник табахалар бы кинь хайдах в левде. Че бастатан туран, биллерин курдук, табахтан барар. Кайра кем маспитан кинтен эмия, че ага дянаты, баран калер. И кинен, кихи нербне дир был бы болар, караттан кияханам ты болар. А что она мне хайей, эмя табаган тухна сананкада, и ты мне кис симптом. Юсюхнен, джаннор, били табахта тахпана ирабын диханылар, дигенен онну полбатах. Табах джата кихе аппетитын үддетеребит. Ахан бағарара күйфірерабит дигенен. Олата повышение аппетита. И ты мне симптом. Төрдюхнен, уты уларан хаммат болалар джаннор. Или улара кэхэлян халар. Гыталлар уты яхтарын бағараллар дағаны кыйян туйбаттар. Эмэ табахтыктарын багараллар, ойон тураннар табахты таксаллар. Бэхэс симптомут дисфория ден, ол ата кэхэ хайыри тоскливо-злобное настроение ден суруллаха джар холабра справочник кэкэрю хотнусэ. Ол бы кэхэ бэйтэ дагана чоу кэдэ билбэтнэн кып кыраттан эмискэччэ улуханы кэшкэ кэйханар нербэнэ дир. Ити бэс аттамы цибикэлэртэн үхэ бар боллағаны никотин угайтыгар кихин омну ылар бытын бэлэйтэ болар. Никотины кытары сэтті тыгынчаттан тақса раз бортулах вишисты болар. Кихи тыңатыгар үс түет кийлэгэ тие ыяхынна койу жаттақ сымаланнан туалар ден бэлэйтілдер. Бастан туран самай биллер симптом боллағаны тымыр кыраханы. Тымыры кыратар очоғына мейбит тымыра кырыр, тоқ парис органдар бұт тымырдара кырылар очоғына кехе әтебін дейте қадары тормастан мы күрдік болар тұрыққа кейрер, дөйер бі күрдік асты айнаға кейрер. Бұро кейрен тыңа клеккаларға роларан қалар. Иті хылжан кене қаңға пастыппені кейре хеджер, ол хылжан әрінде иті әтербі күрдік онкологическая дагырылары тоқтун сөп, түрөтө болуктарын сөп, аны бронхит, курильщика дени барыстен билебит. Эти колобура сымала сөңөн олорун каалар боллагана, эреде хадагана но слиз монюстар, микроб хайдарыгар тоосто ошуй условия үскүрөнна. Очоны биле халгыны кыттагары бит бактериян бирухун кирен кайгай. Билден турар онда жасайдарыгар условия боллади. Обычно табаксыз кихи ырылары, хронические ырылары, ханныкта ырылары. Холобра ол нербер ырыты болбатах. Ис органдарды ырылары. Бир, бир, сүрях ырылары дағаны чепчегеті кемтеметтер. Олхин дағаны боллади. Холобра ханнык барар ырыны, ырынан әмтене бар дахана анкетаға тоқ бары. Табақтығын доден вопрос қаянда барди. Эти барта голталах полонитиндик болар. Анамнез хомуяханыгар эми кисер. Бу табактан аккастыны декада итинен эре болбакка араз кабаанаак тирээхиндери наркология диспансери төгүлүк сылыбыга ыытар. Маныха табактан онтон да атын араз кухаган жаллыктардан босколонуун багараачы Сахасерин барымундугуттан төлөпөнөңү анонимно сурутан специалисттерге эмтенен сөбген санаталлар. Бүгүннерге ордук чуалан биге чокка турар ачаттар бүтүн кытта дириңетен кепсетини табыт. Кенерге бу кабинет бүтүгар бар көрдөрөр материалды бүтүн көрдөрөбүт. Кенерге раз тестированиялары табыт, психологическое өңөдөрөн орабыт.
биге клинический психолог тербет чатакта эме круг кысалелер. Капситивитен сағалыбыт, бастықы ғылжыпын білгендерімен Анжела Николаевна Свешникова, Республика Тяғын әйеліне дұрубетін қарыстабылын кейінен методист бұрағы болар. Анжела Николаевна, өте өкінінен. Өте өкінінен. Жәу бұл капситивитер керекқа, табақтың аққасыны декадата тоқ сыллақ сұрықтағы дылары бағылысты бейіққа. Анды идуга табақтан аккастыны күне 1970 жылға американское онкологическое общество тәрбиеде. Бу күн сүрін сыйлы болар, общественность болғым тұтын табағы ұтары оқсығуға кең обществоға пропагандалағым болар. Бұл сәтерінен сылайы ағыс миллионтен тақса кеге табақ сұдылыттан өлірі бит. Онтон Россияға 300-тен 400-тіген чаға дері кеге табақ сұдылыттан өлірі бит. Сыллата. Сыллата. Табақтағын тыңа хан, тымыр ғырылары гар, улахан садулың орыр. Ночылыты хахренческой специфической инфекционной заболеванияларға улахан фактор риска болар. Холобур табақтыр кегене, табақтават кегене кітта тіңнен көрдіққа. Например, холобур үрдік холестерина қабедер артериальный гипертониела хан баттағынын, сақылыты хахан баттағынын үрдігіне фактор рискалах кихника тахлбан кордохко, ишемической сюрахарыта, эбидер инсульт, юрдехине, будан ахсута юрдюк болар. Олары болбатах, аны боллана бронхиальная астма, хроническая обструктивная болезнь легких, рак трахеи, бронхов, легких, раз онкологической ыры варыта бу варыта табақсадула болар. Ол сұлған қалға бітші? Оннық. Оны тете пассивный табақтағын ден барды, ете тұғынан бейіға бағалысты бағарын көпсәрі? Пассивный табақтағын ден бұ табақсыт бұротын аттығар бар жон тұныта болар. Оны бұдықайданнар, қолыбыра оғылар үксін оны бұдықайдылар, әп тұналылар. Әме жі өз статистикаты бар, кенетерінен аңдайдығы оларар Ого, бейген бұрығығыны барыта апшестіне серге бұ табақ бұрытынан пассивный курениянан ол воздействетер подвергайсы болар, сабыдалы ғарсыл жалылар әбет. Онын бұ қолар бұтын қарыстық тұстақ бұт текпін бағарауын, аға, бейім онына. Бұл тәте третичный табақтағын дәнеме термин бар де, де түгі тәрі? Қолы бұра бұ табақтыр кеге тұңыр бұрота, табақта Әлбек вещество бар, әп төйтің жетін тақа состав тақы, қалыбыра табақ. Ол табақ тақсан истенаға, массынаға, массына салуынығар, көбірге, қалыбырақтан асқа дағы иңен қалылағына, ол ұжы третичный табақтағын ден. Болар, ол таққан барын өсе мандық бейбәлерін күді сайынайсе болар. Ол никотин, например, азотистый, нұсмаланы ең күді қаятағына тесін табақ специфический нитразинамины ден кеге қалық қоғаған канцерогенный свойстволақ мандық веществолар тақсанар өсе кегіне кеге дұрубетіне сөбе мөлтетөлілер. Ол ген, қолыбыра де проветривай дама поллағына, масыны проветривай дама поллағына, влажный уборкан қолыбап поллағына, әте барыда наға күтталлақ. Ол ген, она неме қолыбыра, әстебір қолыбыра текпін бағарабын, бұроттан өскүр бар хеп, икке алты түгіл канцерогеннай болар, онтан анығын чечейлер данайдарынан жеға оққа еңмет бұроға қолыбыра тоқ бәбет. Бұруынан тыны, дағы ДНК-ны оларыдар. ДНК-ны оларыдан генетическай оларылары дағы ескетен сөп. Оныптен данай дәріме бағылар. Сөп. Онда тұй федеральный сұқын түгі тәрейін? Аға. Екі түхінші, оны сұлға үрбе үз, олыңы үрбе үз күнігер тоқтен закон тақсыбыда. 15 номердің федеральный закон бар, об охране здоровья граждан от воздействия окружающего табачного дыма, последствий потребления табака или потребления никотин, содержащей продукции ден. Бұл закон общественный, он на рабочей месте лерге, бігіне барыдын, оны тене еңмет бұроттан, бігіне барыдын, ол тыныттан көмескүйір закон, өлелдер. Олата, анал местелерге табақ? Да, тұспат видеонның местелерге.
общем, ол закон ихинен, ага. Кылар була лохта табахта батагырдык. Оннук. Онтон ди офсенен ого хлабрати табахтыр эгега улата хаджар буллагына тух офсунуларын. Хроническая ярылара бергектерин себ олар. Ола битер бронхиальный астмага подвергайся болон себ. Обструктивная болезнь легких болон себ. Ди халабра тюнгы кихи билманник родителдер терапевтер халабра калеллер онна этеллер. Огом нага тюнгы часто хетеллер, непонятный кашель диллер, чихай дыр диллер, тыным баптырон дэхэ пелевдер часто бай гэджер. Оно ыйталахагын. Кто-нибудь кеме бите жигатир табахтыр кихи бар до ингенден оно. Хим бир-бирме кихи бар болар, оно оттан эйдетогон этаган. Оттати варта факта риска болар. Олихин олох. Ого бар сиригер, вообще пожилой дар бар сирдиригер, хронической гырылах жанар тастарыгар олох, табахтыр олох, куаган кутталлах. Центр медицинской профилактики болар бы бүгітінан күстях маннык телевидениеға үлілер ұйталлалар, радиоға үлілер ұйталлалар, токсин СМИ-ға ванна болар тоқ. Это вообще предотвращение всех болезней, день профилактика болар болады, бир бастыгы очерет. Даже инстаграм аккаунт бар күнақсын себелері, полезные себелері тағары бұд, сайт тағы бұд он тағын. Атам, мұны кәтен көрігітінен қоған жалықтартан аққастаны әлбәған бәлетігі тұу, әбетер қайдағы? Это кәнеке кәміне, вообще, кейі барыда әйдіғ тұстақ, бұ аңды дүгі болы тұрар. Это вообще андай дуга болу тұрар болады, бігер дай дуга болу бадақ. Коронавирус ғырыты болу тұрар береме тегер. Бары табақтан аққа астаны ұқпытын нада, табақтыр жанар аққа астаның деппін бағарауын, онына хронической ғырылақ жанарға күттал өскетер кетен әмей мұны маң деппін бағарауын. Онына хамай тұмны кәмінерге әмей? Да, хамай тұмны кәмінге, жыл тұмны кәмігер күхін үксін табақтыр жанар, хронической абструктивной болезнь легких, бі барды бергер. Онда телектронай табағынан үлгі бар, деннен бен тұрсы санағын етен? Мен ханық түті бос әме данынан әп, қолыбыра арас білін реклама бәғуді бары тұрар, ханға тоқ бәғу тақсыр, еңін арас табақ араға бәғуді де. Электронный сигареталар, вейптар, кальяннар, сигаралар, сигариллалар, дәден балар бәлі, обычный даже сигареталар. Эти барыда никотин состав тақтар, онын кейхі дұрып етігір олыс құғанлық жайылар. Никотин составы қоқтен сигарета соғы. Онын даже де олбарас аромат ең күталылар дей, әті барыда маркетинговый ход. Аңдық бұлладжы. Аңдық тяғаныю. Тұқты тұға тұға. Сөп, Анжан Кавина, мақтана бұд, күтттен сәйті күтттені қаята да еттен сөбелді әқпеді. Спасибо, бағы бағы. Жа, табаққа атында құхаған жалықтырғылар бұд кейхе бастықы олар елар қайдақ болықтырын сөбей. Түгөйден көрір бұрас көмәтеөрті ернаданы бейеқа сөбелдер Андрей Афанасевич Романов, республикатияға наркология диспансерын психиатр-нарколог бұраға. Бағалысты, Андрей Афанасевич. Өте күннен? Өте күннен. Жа, бағалысты бейеқа бұл көпістеветер кейден ебет. Сақасырлер құхаған жалықтыр тарғанығыларын көрдіруді қайдағы қандықтар, ұрдықтар ғамыттары дені әйттен мебелергет болу жи. Бағалысты бейеқа көрдік сұрдатыры. Аға, тұда ұқты бақыттан сағалыққа. Табаққа ұлар бұл кеге табақтардар кеге олағына әме олар ер, зависимостен болар, сақалы бұджаты үйден. Оныңға кеге олағына кеге табақты үр табақтағы кеге, кәнеке табақтан барам олағына ес санаты олар ер, тұттары қаптары ме олар ер, сүйген көйін өлі әп олар. Олда тұтта қаптаға жүргер олар елар, Кеге, ол табақта атаған әме қыраты қос көйін олар, әме аныңызғы табақ қадылы ден. Ол әме бір кечағының сен бір ол санаты әме кейрен келдір әме санаты бір ол. Ол табаққа құғағына ден ол бар. Ол кеге табақта атағының кәннекке әме әлбе қығыр әме құмылдап, қаян тұңы ғырытайын бар болар. Құрғын жүгі сағыстыдаған? Тоқ,
никотин ден табак кокуган бар ол никотин валланы биге тебе бетерки хи табакта атаны дофамины тагарар мучалы валланы тох гормон вознаграждения киге тох рулеле таганы ага таганы чугас кигетин чуйди кепсет таганы валланы чуй ханаты кирер ол табак валланы никотин валланы нукал бундан он нуханалар килдирер жан курдук он нук болар нук сэп антон ханнык Куган жалко тогда, что он был уверен, что он был бахтерен, и был тигни бен, то есть бен. Куган жалко тогда, обсен аргуда болдун, табахта болдун, а тон куган типа булах вещество лордан хайр жандар болдунар, ордук ханны корганнара эмсалири. Юкше вала не тиндике бихи бир бутигар бердирер, сюрах бутигар, тимур бутигар, вонда тинга бутигар. Вот. Эти алкогольная кардиомиопатия тем бар, тингыры тигар вала на обструктивная болезнь легких тем бар, бир бутигар вала на ну, цирроз печени хаир, токсическая энцефагепата, ну, бирырыта. Онтон нервной системе түтінен қайдақ болын сөбейесі? Это олына неме бұл көтші берер, это там зависимостен болар, кеге болла неме қайыр. Бәтін кейін тұттыммақ болар. Арғы ханата, табақ саната құруқ қыты ғыджар. Ол кемінен арғы она табақ ханата құхағына дем болланы, бейіқа итігері болланы бұтанны көз көр. 10 сыл, 15 сыл, ол кем игер баланы киги билбет мен баланы доробой бун я жавап бун кен үле ливен ту халах бун дигиджер онтон 10 сыл 15 сыл кем игер баланы киги үйдә ка халан калар ул кем киги уже табах ка уже бут жап бут аргыга бут жап бут болар ул кем киги уже кат торам барар онны олырга онны ту халаа бап болар кен кен үле лавет хая ва ну сети хиге мен тадыс бап болар онны тар кен нәк онты ти аргыны төһәне иһәр киһене бу аргылар биттен тагы иһәге брастар Ну, то эпитем курды карга вала на бутанны киха келер. Ну, а киха вала на неделяга бидде игер вала на, ол уже арга тох тем болар. Пагубное употребление тем болар. Вала та киха вала на кэм вала на үле лям баран, үле неделятин түмюгер вала на бәті кэн сынням мап болар. Үле хэм вала на тохары хэнян арга тохары атыны көрдам барар. Ола бару бияға арга тем болар. Да, мен бол үле лятим. Тухалаты, он мен билин сынянар бар аргыден. Онлык сана кихеха олах сыйга. Ол тенделяга биддехер болдағына? Пагубное употребление алкоголеден. Ол кихесе аргыхы потах, ол кынан баран санатыгар уже аргыден, уже катаммыт бар ден. Мен балдарына сынянар бар, аргы истахпене үчугай болоден. Онлык сыйга сана каннык бар. Хайыр. Сэп. Онтан профилактика чагар киддеққа түгі сүбелеңі де хамай? Профилактика дем вала на тох киги билегеджахтах. То есть тогурия вала на биги брастар даганы, асколалар даганы, хайдари киги коре билегеджахтах. Аргы куханы, табах куханы инден. Биги вала на брастар, бу атын келячилер еме бары бу биги эхе хабартын бу кепси билдерах бурдык келдивит. Он бу манны кеме хаяны хехтах. Джоннарга, оғаларга, барларгар бурдык таргатан, аргы куханы, табах куханы манны таргатан билдерах. Он на профилактика аден, ну, то юле, юерах, спорт. Микрофон он мэлэк чугастан. Сэп. Онтан, кастаны бардагына бу киги дробетыгар Кие харагар көстер кына улар илар болалар до. Мен бирастан эйтенен ойды хумбарам. Кие кастананы улар йөр аха. Аргы ден то бар билелер. Аргы табах кухаганын. Кие эмтен нагана валланы бәтигер оны тиякта. Ким дагана туараттан валланы аргыттан батыга сыджан валланы аргыны хем бүтчен кайдак таны киене худык санатыгар килдер бет. Кие бәте дөхтә аргы кухаганын. Оны кайдак камеле хәбди халабра. То есть, ну, социальное просвещение. Вот. Айдах тебя кое-где. Ну, ты кепсетен, да? Кепсетен, каян. И чугей олого кордерен, чугей олого тачина кордерен, лохаги. Оларго, бейбит холобур бутын. Оғылар бутын, мен бейбит көрен, қариян, хуурдык бұхарам, бері хаджақтақ бұт, хуурдык аргы, табақ бұханын. Онтеті, оғылар частарынан айдық бұн сөтту, холобурам, Улатан эрэр оғыларға да күттал бар болғана, оны терапевттер қайдақ туу хатиян сөбе, қандық сөбекелер қолы бұра бұғы табақтан эрэн әтектірін сөбе?
Көрәчілерден ұйты ватсаптыр керер болықтақ, бері бітегер қаятарда қойдық бұд. Білген қылғас тақты бұлға бар бұд, ол көнттен сүбәлер бар болықтыра. Республикадағы наркология диспансерлер табақтан 10 тондатын қоғаған жалдықтардан басқолануын бағаратшылар сақа серен бары мұнықтардан сұрыт оқтарын сөп. Бегеттен бұл республиканскан наркологический диспансер, клинический психологтардан қанық бағара ұлыстан бұл республика еттен кем бағары кәлін көмелген сөп. Беге көмебет анонимный болын сөп. Отут бес астырғарлы беге психологтар көмебет босқа болар. Отчан анонимный гарантируется. Анамнез коммуню тесттар кәннеттен клинический психологтар бұрағын бағаратшы санатын күйін туғанан, медицина онны психология арас немаларын туғанан, көмелігін әмтен бараллар. Бе өсе бе туғана бұд метод магнитно-лазерной терапияны, транскрания ден аппарат. Бұд аппарат бігегі көмелігір табағын бұрағар кеге, абстинентный симптомларын соққынарға, лата раздражительность болуын сөп, ұтыйбақ болағын болуын сөп. Табақпын бірағы бұн дерс кеге, бәйті қолыбыр сұғыл сұрып тұрорынан бұл бірағар күнін күтті дажы бұғарын әтекті. Бүкінтен мен табақтан бөті бінде. Сұрақтар күтчатан бір күрілан, күтчатан бірағым дейлер, оның көметтімінен сұға дәнің кеге бұғарымы боланы ол күнін жы, ол күнтен бірағықты. Үйріқпі тегін қоғаған жалықтартан қастыны көрдіруіте кәлінгі кемге үрдәбет. Қастыналылар әлбәқтейбін, оны білген кәтен көрдіққа әдір жон бәлірі бағларынан кәлер болылар. Ұрыт психологқа білік көмек өрден кәләхін ағаяқ болыла білген психологқа нан менен кәлер жонлар бағылар. Бұ қығылға төбәстем, депрессия, кердем, арғыттан проблемалар өз кәнер әлдерден бәлір бағларына. Құғаған жалықтан аққастынар кеге атын жон тұғығар болбаққа тұз бәйбер солталақ дене үйдіқтәғ. Манетенге чуғаз жон өйе бүлі тулалы рейге олыс ұлақан солталақ ден специалистер бәлетілдер. Бақтақтарына тұғы сылы сетегелдерін білектерін ады бастан, тұғы қағылтан бұй бұрағылары бағарынақтарын ады. Оның бұ табақтылары кенеға тұғы қоғаған ағалары бәйтігер. Чугас чонгар бобака бейдер тох куханагларын баарын билекте ойдохта ачана биликини сылын ситерлигер уртуп болар. Диспансер сокуны састарын сителик оголору кытары үлени сүз сүрбехис нөмердег федеральны сокуны ологуран ыдар. Правонарушение лах безнадзорные онды оголор кытары лебит в основном. Ага, либо боллагына эти осколлардан позош кытары оголору бихекме кайылдыр ыталлар. Шөй бағай мультик тақпыт, оны көрі дөрәтчік бөт, оны бұл мандық мини-музей тақпыт. Олар бұтын бігі болығанына профилактическая наблюдение лабыт. Олата болығана базы данных келдер бәппет, просто для профилактики, чтобы повторного потребления не было ден. Бір ғылы бұға бігі кіне кітті үлілігі ұяй кіне келен болы бігі анализ тұттырар. Егін лабыт, оны егер сразу бартық өстіғаджар, табақтыр ең болы табаға бар болыр. Үсігі бидді болығына обязательно психологы түлігер. Есі білген болығына састаяне, құғағын ұғыз болығына психологы как психотерапия күдік үлігер психологтар күтті. Оғығы жек әрген оруылы олыс ұлақан солталағын медицина психологы тұғығылан бәлетір. Бұл осынан құғаған жалық қылдары түрді әмей жек әрген тәмені ға тұтылықта к
ки бу терапевт имя табактама дир болан баран бейте онну же поведениены кордурар боллана ого двойной стандарт кабарар бу куллан халар биретеллер гналлар атыны ки хайдак полонулатара дие кергенттен воспитаниеттен анры кулган тутулуктах алин оголор гуд жолуктах болуктарын барар боллактарын боллакытны бегатен эттен көрүнүн жактын бар терапевт. Оголорго сыгыннан капситивдин салгыбыт бияха сүбеликелле педиатр Бырас Людмила Александровна Неустроева. Людмила Александровна, өтөкүндөн. Өтөкүндөн. Бияха капситивдин салгыкка. Бу дети России кетенче хүрбе бирден оперативна профилактическая операция сылын туңнан бияха бағысты сырдатыра. Бу операция была на бүтүн Россиядүнөн ытылдар. Ага, сылы тухары ытылдар. Бу болла гана бабула веществолары, табактагыны, аргылагыны, утары профилактической били тох сиаретивлелері гыдылдалар хэп. Ага, манна болла гана оскола да лёхеттере, бу медицина лёхеттере бар кыттагыбыт. Ага, онна болла гана чөл ологу пропагандалагын болар. Вот, онна болла гана опсайнан бу кухаган жалдык, кихи организмыгар чолан бу ага улатынар организмга кайдах бу кухаганнык дейсүлдүрүн кайыбыт. Баарабыт, капситабыт, араас класс частырыгытабыт, осколага барамбыт да. Анан поликлиника ээнин эме бээбит үлелери ыытабыт. Бу оголор орталыгыр кухаган жалдыктаргылары көрдүрүүдө кайдагай. Антан булла гана жигинен бээбит кетен көрдүк бүтүн эп. Бу именно кухаганда шөйдөк тебип курдук коронавирус кемигер биле жээга алар үксүн алар ди аны биле терапевт карагандалыгар жыр болуңар арычага яабыт курдук бээбит көрөбүт но бу битеги кылга катаан көрдөк битине бу электронный сигаретаны хал бээбит кас кардыя атыланалар онно булагана биле сытеген хок болан терапевттер аны кыйын биле өйдөн көрөмөктөрүн сеп Улгине мекутталлак, балкымтылак болгона да. Ага. Никотина каракидендер биле. Оголор мебелери үйөрдөн королдери болууди. Ол гынын баран. Никотин биле ким бир кухандык дейсүүдүр булади. Онда уже кихи организма улахан никотина көрдөн керен барар. Онда булдаганы бу кухандылыкка алар ток болор. То ылларымты болалар оголор. Ага. Вот. Сер. Онтон өскөтүн ого табактан тутулуу деп айтатын тулар бабулак веществон тумап болгона терапевт кайда ылынарар дугуй онна бразга кандык түгөнгө тиер надан оттон ким бир аннык түгөн тагастагана да биге терапевтен огону кытта кепсетии табыт ага онна осколага пднр кытта эле хабит учуталар эми онна кепсетии талар да ага онна аннык ого буллагана табили терапевттер айдан көрөн этачилер. Ого часты жер болан каалар да. Ага, нербиней болан каалар, шөйдү күтүйбап болан каалар. Ага, осена нук келен эттахтарына биеттен капситеги да бут. Терапевти огону кытта, осколаны, ПДны кытта бир көлөлө хабит. Онтан бу табактыр аргылыр эге жар ого дарообетин турга өксүн кайдак болари. Мындык оголор биле токтан колобурдан эптехка улаатын эр организм тук бар кухаганчылыкка түргенлик ылдарар хеп. Аны буллаганы мындык эптехка ого организма губка курдук болор. Бу табактагыны аргы онна бабула веществону ого кайыр буллаганы түрген байтык организм кайыр мөлтүр айкырыр да ата хамы биле үгүс органдар быт бигенере 16 унага сүрбө бир саспитере ким бир хайдалар ага аны бу холобора ого подростковый кемиттен уже табактан аргылан хаглап булганы түрген байтык айкырыр органдара овсенин организм разы мөлтүр хеп уже бир сылынан балтара хылынан бого сүрөган табите ритмалар яр тыңатаме часты жер болалар, хөтөллөлөр. Хатыра-хатыра хөтөл кирер болар. Ага. Тыңа улааны холбор хүрбе бир хаспитер кытта кайыр. Улаатыр хеп кайдар тыңа.
сайдыртах, оно было на подростковой комитете тавахтау того, уже тынгата хита хайдывака халар олта, билейбетин, функция тыншу дукталар баппулан халар. Бо он нам хамай билет авахту гаден угарный газ буладе, ага, никотин он на. Бо хамытыгар кирен, тох хамыт булана кислород таргатыхтах буладе организмга, он угарный газ сиер. Олата органнар пыль пары хита кислороду, халгыны лбаполалар, оли маны кислородное голодание олар. Он на улана щитовидная железа, все, что тохту куханых, еще и дуктистым. Джайяр, улана турганикуля летер болар щитовидная железа. Ого, улана пульсер дюр, булана, хатан усидчивай им болбат хэп. Еще и дуку тубаполар, еще и дуку тубаполар, да, юрагай им баратамель дюр була, не бинай болар. Ага. Он на тон хаме ми лохан ахсута ден кихи мейтигер болар. Тулата нерерого организмы гар мейтигер ми ол лохан ахсулах болар булайди. Ол булана, ага булана аскола программа тен кайны лыма болар. Түрге майды хлайер болар. Народ уйом барар болар. То уйрахтар амел түр анна халабура. Ону тарапиттар ми ану өйдден карюхтарын сөптүргенник. Ага. Нук. Он тен тут бен был брат, поэтому когда тухчен себе лингвит терапевтерге, скажем, мадна была полана, когда терапевт реакциялира ордугуй. Терапевт это мягкое хаявка спокойно хейхтаха. Уксим бу коханчилка улате нерераголор подросток тардинда. Хайлар, илларалар, или ана баробалан карюхтер магралар. Ула путтерен кадюрюхтер магралар, харухтер били компания кирехтаннер. Кайылдарда, оны буллағана төрәппіт өйдіоқтақ. Оны тұқтық білет, спокойны сығынны ақтаға нұққа, кәпсетен. Оны главное, то жек әрген примера болыр буллағады. Қолыбыра, маңық нәслесіне, көрейіне, енден тұқ понятиялар балыр. Балыр. Қолыбыра төрәппіт табақтығыр, егер оны оғаттың атыны көрдүйірі алық атын буллағады. Оған оқайда көйдіоғай. Холобра мамам, папам табахтыр, олта даже на подсознательном уровне были меня мета бахтых пенсептив кундуктух полар. Ну как аляр, да? Терапевтер бәлерін пример дырынан, қайық тақтыр, қарыстық тақтыр, но еще и холобур көдірек тақтыр бұлла де оларға. Ага, онына офсейнен ты иди лөте улахан аруллах бұлла де. Оғы бәді тақуйдан, қайан хаджар бұлла ғана маңық туғадай. Мені көсті хатан дұхайан дүйін бәді ұжет алығықтақ мұныңық. Терапия спокойны сығынығықтақ, әлбәқті кәпсетеғықтақ, білі подростықтары күтті тәсін қалбы дейін болады шылырды. Олының бұл баққа мұныңық өсі нұбұрот ұлатын әрір оғыны күтті, подростығы күтті өсі жүгі сығына алығықты қанады. Мақтына бұд, салғы үйтеге сығыннан көпсетивітін салғы бұд. Бігеқа Анна Семеновна Ксенофонтова ғылжыттыр, Республикатаған аркология диспансерын клинической медицина психолога. Әте күннен. Дәті үйтеге жүгіған кәлі бұд. Бүгін бұ үгіз кейіт табақ бортын білер әрі тоғыр табақты бұдді. Бұ туы күтар хетімді ағай, ұйылғаны күтарды. Онтан бұ ученайдар үйретілерінен биологическая, психологическая, социальная ден өріттер көрілдер. Оны биологическая ден болағана кеге нейромедиатордар дейтім арым передача әпеттері дейтті. Ол ұнтықтары болағаны пониженный түрір, біле түріппеттері әрді қолыры табақты или арғы іспетейін болақтарына ұнық түріқтерін сөп. Олғын біле бұғы стресса устойчивыға күрі болар, сылайымты болар, өйрағы хатан ұлымат. Олғын бұлағына әтінтен біле олық ғырықаттарын ғадан тұйы бәкке қолыбыра, ондық жылыққа ұллаттарын көбеген сөп қоған жылыққа. Онтон психологическа өттінен бұлағына бұл бәйтін ғадан біле мен қайдақ бұны, бұл қайдақ кеуіне дейін қолыбыра білбет оғы самацын кәті панежіні бұлағына, онына сұйылы сұруға оғы бәйтін біле Итинник тоқты түгенлерге ме біле туға қоғаған среда кейдіңіне ме оның жалық қылаттырын сөп. Онта социалына өттінен болған әті төріппіттері, ме тәппіттерін көрдікті. Табақтыр, иәрен болақтырыны ме пример болалар. Олығын біле оға көрін социалына приемлемәден ұлатын сөп.
Оны білген тұқ бар біле социальный блогер дәрінде. Оны кейіні геройдара. Олар әме біле табақ компанияда біле кейі өйін сүйер тұқтар, немалары тұған ұқтарын сөп. Оның әме біле оға көрергер бұланы біле бұл өпті әқтен, оның өме бұл атықтарын өп олары. Сөп, оша тәріпіт оға тұғы көрерін, бұл істерін, бардан кәті жақтақты? Онтон кылларынан бұлғаны білектәк, қолбыр оғыты тұғы жарықтынарын, кемнен кәпсетерін, қанны кәйге ғайджарын, оны білектәк. Сөп, онтөте замешене және дөбіл бар дейді психологияға, ине қайдақ болар еді тұғы? Онтөте замешене ден біле ой дөбіл бар. Оны бұлағына біле оға хөбілі жарықтақ болықтақ. Ол жарығар бұлағын кемер ұрғы тұр, кемер ұлдыр. Оны кір оғар дәғаттен оны өретек қанады. Біле оны құхан жылды көске әбітті бұлағына қолбыра кеге бәйтін сөбілі жарығын бұлан, бұро бұлан, бұлан оның қолбыра замеш айтығын сө. Сәп. Онтан дейт табақтан ақастынар кейеққа тұғы сөбелең әдей, қандық дұқтар балылары, немалар? Табақтан ақастынарға немал бәк, табастан кейек үсті қана алыныңықта, бұл мен табақтан олық бұқ қастынавын бұмейқы борту қалар дейін, өйгер санайдығыр біле оның тейекті әбәдігер, самай главной біле тұқ, ұрулақ тұқса. Онтан бұллағына ол кәндеттен бұлағына әлбәк материал бар, кенеге барды. Оны бір кенеге алин, кардин, как бросить куриттен құлбыры рекомендациялық бұнсы. Оны мотивирующай документальный кенелер балылар, оны мей көрінсі. Оны бұлағына біле кене білер, бұл қайдақ барығы көрі. Телефонғы сұғырылар мей балылар? Телефонғы сұғырылар мей балылар. Оны бұлағын саңа привычка өскәтектәғі білі арал жер, үрістен, үйлі бұлағына, санаты үйін түспек бұлағына, чүгасы жоңды көр әриен, өтші білі санатын білістен емечеп, чир өтші білі ол санаты барыр. Сөп. Онтан бұл оғылғы сүйінен көпсеттеққа қоған жалықта да жекіргенге ұлап бұт оғы бәйтен қайдақ сұранлары? Онтан мандық оғы бұлағына бәйдің құғанық санынар. Оны біле, бұл атын оғылардың ұратылақ құрдық бәйдің көрінер. Оны біле, күбістар ең болуын сөп. Онтан түріппіт құлбыра, оның ұстық түгенге түбеспіт оғыта болылағына құлбыра да, қайдақ сүбелгері, қайдақ оғытың өйірін аданы? Онтан оғыны мүхпәккөр болылағына біле өйдетін, әйтен оны ұйытан бұл тұға маңдық тұққа тейбітін, бағар ғатан білі кепсеппекке, білі обсайтыл бұларын, білі құрықтыр, оның компания керенлер білі құлыра табықтығылыр. Оның бұланы бұл дұрубияға бұртылағын еме өйді түйіқтәқ. Оның бұл психолог үлетін ады дейін, білі өйді түйіқтәқ еме, профессиональный көмен ады дейін. Сөп. Әте саңымын жүгей профилактика чөл тұрғықтағы жекіргенден әйтті бітті. Әтіннен тұғы сөбелең әді жекіргендерге? Оты оғы қырыға әлдәғаттан бұлағына бұл түріппіт бәйтін премьерінен бұлағының үйрет еқтәғді, бұл қайдақ сыңненарға, қайдақ бұлағынанарға, әлбәқ бәйтін тұғынан көрдіріқтәғ түріппіттен емей ұлған тұтылықтағы. Сөп. Мақтана бұд, көрәншілер бұд, үйтілергінің ұйтың бері бұд әйгер қайата да құлайды оқ бұд. Салғы тұғылыр медицина лабораторияның сегетін көрі бұд. Маңныңға са көңілі соппар бұравын ұлы көңілі ларға чүнчейлер қайдақ ағыларын көрі бұд. Химик эксперттар чүнчейлері қырағатып ұйталар. Бұл әні газовый хроматограф с масс-селективным детектором ден. Бігім әні еге қаны анализ тәуіт.
Сабахтан основной левите бу наркотик карахина, бу итерикто тулу динжан нарга, вона алкоголь ами каравит. Ио лайна бастан кирбитинка не бу анны концентрирует дуллар, белен ниллар, алкоэнтен бу аппаратка кирен мэнда анализтанда. Мэнда хроматографа кене арахсар, мэнда семейс полагаде, арас-арас вещество лар баллар. Олар мэнда арахсалар, онна мэнда детектирование барар. Была она масс-селективный квадрупольный детектор. Вот, но в итоге манна хроматограмма таха, манна бутылок вещества варим бихгаровит. Это биха основной левитен, но медосвидетельства не было. То есть, ол кихиха в данный момент и герхангар тух парин коровит. Потом бо полиция лар бы кихинял бутар, ол кихивала она коноплет отдают, он тугата бо канабиноида бо туга метаболита, тетрагидроканабинолова кислота один таханкадикла. То неделя нратьюр да на того, что пола она убегаха костер. Владислав Сергеевич Гаврилев, Республиканская наркология диспансер, химико-токсикологической лаборатории Тенсебедисея, химик-эксперт. Владислав Сергеевич, где была лаборатория Тенсебедисея, Тенсебедисея, эти киттюнай, яхахаб, баста, когда эти медосвидетельства не волар. Вот это соконы, каспит, эти бабула, архитекторы, тут табаку доктор, дывут, ту, испит, севит, покихине, МВД, тюнен, и ты ланкелер. Вот оно медицинское свидетельство, не киня, агаргат, био, верхангат, барду, ох, туден, барант. Эти бабула, архитекторы. Антон Кисеттеден диагностиковалар. Олата биеха наркологический диспансерга МТН кэлбиттер, кэлбит жану корабит, буки туттарду охты ден, или учеттан иен ухуларгам жандару, бирге келебит, онна эти диагностика осы бир көрінге ден отравление ден болар. Отравыз болбит, эти уксе оғылар болалар. Таблетканы инсем кабиеллер, например, то была имбир аптечкин бар была, но тур как бы кахалылары, холлары, он тиен, он севи полы, рукси он бей бара, ханда кеме, севитин, отдахам тиллер, он бара да была диагностикала. Вот эти юксе сюрин тох писал в сюрок, когда он был. Антон, эти сюрдер вещество, что нам газовый хроматограф с масс-селективным детектором деньги. Нереген чувствительный, еще дюкостер. Он бир неделя точно костер тох бэлэ джун бэлэ капсирне. Тут вокруг испекти ден и талар была брастерны брастерга, капсилер белера там были нельдер, он был в костер. Он там где супер браво не те ахлергар чинчилерге были детектор до тревожности. Те постановление правительства Российской Федерации Димар, а вот у них огромный вирус номер перечень наркотических средств и психотропных веществ. Ол онна тоқ бар. Әлбәқ байы психотропный вещества деңгі тоқ мұн. Әмкә керер, әм составылар керер тоқтыр балы, өттіктер балы. Соботына аптека атылан алылар. Например, ол бастатын тұрын те фенобарбитал ден бар. Ол кіне карбалолғы, например, керер составылар бар. Ол оны, например, эти сопардар, ДТП кәнеттен ең, особенно эти состав опардар.
карвалол ехелдер, он на те ДТП болар. Даже берёре бурёхох полахтарна, бир медицинское свидетельство не ахалар. У нас тахтарна эти фенобарбитала костенкелер. Вот, а ну костенкелер, они, например, трох полар. Три кубик полар. То есть тахати фенобарбитала, он перчинга и теркирет. Олеги, ну, кине, то это бурёхох был бы не и три кубик полар. Ага, то бета хим биру профилактика урдук ездер была, браса навык, она вот на ездер. Ну, хаятан, например, он к тебе стана бастатан тро лишение прав было. И кигнен он был то в страховках, и не хим страховая компания, как данный хим биту левет. Ну, он, ну, куган баменер баллер, олен те састах опардар, это, ну, карвалу, инкурдиками ердженерга. Тем это, херахтах боларын тугар. Бен бурунда хокланы бир бурдах вантаха. Он их кенге. То на те периодически двух парди. Медосмотр, права, не нулардаргар, салах джандар, весело, водительское удостоверение он собой был. Он на те, там я те, один раз бухи, майка болардар, салах джандар, он на кирен берелдаргар, блин, лох кюхдю болатурар, олтухугар. Хопардарданы, салах джину, блинге там проектора пока валдер, приказов Министерства здравоохранения, отдах медицинский осмотр агаларин тугар. Олан на это отдах, бдан тухтака гуа, на лихин нельбера, улихин там Тондук джинет тюберта было охтах плавить, и не рассказанья, мне было курду. Олин, ну, хаяннер, медицинский осмотр, кюх, да, речь делал. Ну, был рот до полади. Он был рот. Он эти лаборатория, это идет маска. Интересный бай, идеи. Кайдах будет акалькини? А то мы берем химик, иделяхпин. Бастан, то тоха, а то тоха тебе производство кирагатав, то нефтегазовое, и ну, антон хадера того ловата, антон еще ловами би, а то лаборатория лерга хаятав. А химия уроком тебе? Химия, антон то хеблям бем кидам, дивро кутан олимпиада да катаратим, он хеблям бем кидбидим юрахпер. Или лягти бы дадим, то на калямин то въедем. Салгы, аргыса долгар тебя спит джанга, эрсел опытах, психиатр, нарколог, брат себя дрен перехай. Аргылахын жаллыға дойдубы түрдінен қомайо кейін тұспа улақан сатаны кығалға болар. Аргыттан сүхүрігі салғы бұй еден табос қолурға, МТРГ, Республикадағы наркология диспансері бірдекеға Акастабад. Диспансер түнлер күністері көмөтін, үлетін, тұз бейтін кетен көрютін опыттақ психиатр-нарколог Российский Федерация Сахар Республикадың үтілі әқбыраға Мария Ивановна Афонская бейгін қытта үлліхінне. Состояние тогархан была на беге стационарга утан МТВИТ, так была на амбулаторная МТНН септиаджонору, манна амбулаторная поликлиникага МТВИТ. Ану была на бо острый состояние ларин ахан бараннар, буджоннар хаян дагане диспансионное наблюдение га хеджахтахтар. Ол наблюдение бир султан усилгадлы. Ол барта диагностер тандадату луктах. Он на холовра кайдах манна биеха кельбиттеритте неме тутулуктах. Стационарга сыпыджоннор каяндағаны манна амбулаторной наблюденияға хеджақтақтар. Сөптөк кемиттен кемигер келен наблюдайданан, сөптөк сүвені аманы психолог көметін, он на тон состоянияларын чөпчетер, иен бағарар, тардын бағарар. Джоннор состояниеларын беге чеп-четавит. Он на тон ол сырыптара түннебетін көрдік, бейонны көлені кетавит.
арыгданы, наркотиктаны, табактаны, ордук, келер поколениега, потомствога, дяйлара, усудях, улахан. Арыглы хиджан егін төрөппіз оларға, ондық даже сирейдергер, характергер отпечаток қалан қалар. Ол барыда научно доказанной үйретілі бит. Эдер жоңы әтеметі чол олағы тұтуған сыджаларыгер, білігін болланы бұ балығы невітті үйрахан, пандемия боларын, болар ол наға әлбақ последствиялақ, онны веттон ити симбир бігі қолыбыра үйрілар бұт, сүхірер кемнерігер. Мен көрдік бұны, ити клиникалары барыда хити үйрігі әме сөптөөр күрді клиникалақ кереллер. Онан биги ырылар бытыттан сөхүрү эме олус кутталлах. Онан чылылоо тутугар гыдыр баарам. Күндүкөрчүлөр бит салгы эги бага ыйтылар гыт мочоттамыт вакцинация тугунан брас терапевт брас ыңырдыбыт Раиса Гавриловна Аржакова ыджыттыр биге кая жокус кайдага үйүстөмөрдө абылыга профилактика деленидин терапевт бараха Раиса Гавриловна түйкүндөн же бу күн бүгүн вакцинация бере деген тугунан биге кая көрөчүлөрдер сырдатыра то бу мен бен поликлиникам тугунан этер болуха биге бүгүн күнгө агуум бирген эленебдиттен ковид утары вакцинацияны орун алырбыт ончан келинге грипп утары вакцинация бебеск бирген эленинин орун алырбыт вакцинация пунктар арылган тураллар ол курдук Дзержинского тюет главпочтам адрыгыгар МФЦ мои документы Амосова он агас адреска Петровского 10/1 беги Олар көрер филиал бұт адрығығыр, онына поликлиникаға бейдігер келен жондыр вакцинацияға ұнжақтарын сөп. Бұ бұндар бұт үлеліллер хасырды 10 жастан кейі 6 жас қырылы, онында поликлиника болағына хасырды ағыс жастан кейі ағыс жас қырылы, өрібілі оғы үлеліллер. Өрібіл дүкін барынлық қысы? Өрібіл дүкінге документына қаға паспорт, полис, нил, седжі келен, бағылақ кейі ковид утары, оны грипп прививкатын алықтарын сөп. Оны беге вакцина туғынан әдер болаққа беге қаға бүгін күнге үс вакцина бар. Ол күрдік ГАМ ковид вак, КОВИ вак, оны спутник лайттен, оны ЭПИ вак, корона ден вакцинаны үсі кәлектәк, оны көті әбет. Грипп утары вакцина савигриптен бар, сыллата беге ол вакцинаны ғоробыт. Оны бұл савигрип, оны ГАМ ковид, спутник лайттен вакциналары бір күнге тәңгінен 2 раз үлі бітігер ұлық бұтын сөп. Активны кәлін жон сәрге ұларығар ұңырыпты. Онтан бұ вакцинаны ұларға чөпчі бабу диагностыр ханықтары? Чөпчі бабу болағына қолыбыра кейі остыра жаңы ұрытынан ғаджаған жар болағына, ола бітір остыра респираторный вирусна инфекцияның ғаджаған жар болағына, ковид ұрытынан ғаджаған жар болағына, либо ковид ұрытынан ғаджаған баран 6 ғи болан баран, 3-6 ғи болан баран кәлін ұлығын сөп, оны хроническай ұрылақ қи, бұл ұрыты көбі ғаджар, береметігер кәлін ұлбат. Атын чөпчі маңдық ұрыден, даже онкология курдук системный ырылак хронический ырылак чондор келен хаянда вакцинацияны улаллар ордук онтон вакцинация канеттен ханнык те побочные жайлар дилдерде чылта ханныктар норма быгытынан болалар норма быгытынан каратык температура жагнабыт кеге курдук болуктарын сөп температура таксын сөп опсай бытчиндара сүйөктөр эжен сөп төбөлөрү жондору жактырын деп слабый дыктырын сөп оны илилергер биле ылбыт сместелери өтжер каратык оны ийен катаран каратык таксыган сөп ите 200 күн хигерере болуктак прививка кандиттен оны 200 күн хигер ахыктак итинде кеге долгуйбат куттанмат онтон бул турук түөт 5 күн неделе қолыбыра кейі қаға бар болар болағаны, маңында бейі біразғы обращайсы қынық бұтынады, оның болу ұқтақ. Үнті де бастықы кес компаниян үкірдігір тұғында дәме әлдіға айталар, өзіне қайдақ тұғық бәрі дәк бәрі? Бастықы оның кес компаниян
қанны вакцинаналар гыттан тұтылықта. Ол күрдік ғам ковид вактен вакцинаны беге сүрбе бүркін болан баранылабын бастақытын. Икен бастақытын кәнеттен эпи вактені беге ме ол күрдік сүрбе бүркін болан баранылабын. Онына кови вактені икені делені. Ол бәтер 14 күн разницалақ болықта. Онтан спутник лайт хайдах бәрелер? Спутник лайт тен вакцина баланы бидді бәрелер вакцина. Эти вакцинаны бастақы толору вакцинацияны ұлбыт жоннор. Ұлықты ақтар бастақы икі вакциналарын алтайы болан баран. Бүкені онлық оңыр орғы ден анан ұлан ұлбыт вакцина. Онны өджібіт жоннор. Бүкені уже антитела алақ, бәйлері уже әлді өджібіт жоннор. Ами алтайы болан баран ұлықтарын сөп. Отағастақ жоннор ұлықтарын сөпті? Састақ жоннор алты онлары ғардылы. Онтан аз бастақы вакцинацияларына халбы пылақтарына алт ограничения тағуық, возрастной ограничения ғуық. Онтан бастақытын ұлық бастақытын ұлар болған алты онлары сағы ғардылы ограничения бар онлы. Сәп. Онтан вакцина контенте антитела тұнына мәйел бәғай талар. Төе болар ей антитела. Қайда қаған тұттыры қайбен? Антителаны кейі үйкіз вакцинациятын кәнеттен өзісіне деле болан баран кейі қаған антитела иммунны әтіпет өзгір денетерілер. Олығын өзісіне деле болан баран мұт тұттырабыд. Бұ антитела төңінен үрдік дағын өттен хатчының жүге. Орық жаңға иммунны әтіпеттірімі қыра болуын сөп, қаз бидді кейі иммунны әтіпет индивидуалны болар. Қыра болуын сөп, орық жаңға лағындық болуын жүге иммунны әтіпет тақчан бар болан барымы. Сөп, онта вакцинацияң ғолуын әне ПЦР тұттары қайыпты? Вакцинацияң ғолуын әне ПЦР үрденілі бәт. Оттын контакт бар болуаны, қолу бұра кене жетігер өзіпіт жөнеген бар болуақтарына, қолу бұра бәйті сарбақтығыр бағар өзіпіт болуын сарбақтығыр түгенігер тұттарын сөп. Қолу бұра мен бағар өзіпіт симптомна, мегі өзіпітлер бұ ковидінен, өлі симптомна бағар өзіпіт так, оның үрдебіл, қаянды тұттарағы тедіндебіл ғоқ. Онтан вакцина кәнеттен өлжіққа өпті? Вакцина кәнеттен өлжіққа өп. Мен вакцинацияны ұлым ұнылығы өлжібаппын. Уже мен бұ ковидтен өретінен сұстыбаппын дейін ғоқ. Кеге қаратық өлжен сөп. Бе бұ вакцинацияны оңырауы жоннор күске ғырқанлық өлжібатынлар дейін. Ол ең беге вакцинация ғорабыд, өлжақтар неме өп. Үншаның вакцина ұланда баран, сенбер маскаларын кетәлі жалылар? Да, маскаларын кетәлілер, личный гигиеналарын тұтуғалылар, қарыстан алылар, контакт, оқ болуқта, өлжібіт жоны күтті. Сөп, мақтана бұд. Күрәтшілер бұд, ұйтылар бұд кейірбеттер, білеген құрыйдырға кейіребет. Бір күрәтші бұд айтар, дұрау бұлырың, мен артрит диагностақпын, вакцина ұлықпын сөп тойдер. Әпетті бет. Өсенің хронический ұрылақтар, ұрылақ жан бар ұлықтақтар. Әпетің құрдық әбастырейінеті бұл ұрыты бәрге ірі әджер біреметер кене ұлбат. Бәрге әбәкке әджер біреметер ұлын сөп, онына сөп бір түгіне тектің бағарабын құлығыра. Ревматоидный артриттақ, системный ұрылақ жандар үксін постоянны әремтердеғ болатшылар, ген-инженерный препараттарынан демтені әнжер болуқтарын сөп, цитостатиктары да әр болуқтарын сөп, олығын бұл препараттары әр жандар прививкен негер бекелен әмтір бір астырғар консультацияға әнжеқтарынады. Бұл вакцинан негер бұл әмтірі ағаяқ біремеға тоқтатылылар көңірленер. Ол тоқтабыт, бірақы көңірлі әбет тоқтабыт кемегер келен прививкан ұлын сөп. Сөп, мақтаны бұд. Дұра болырың, вакцина тұғынан айтарғына бұн мен сасыл бұтым, онтың бұл күйін сентябір үйгі ковидтан ұлжы бұтым. Ол кеніттен төгі береме болан барамын вакцина ұла бұны. Онына қандығыларым ортығы үйден айтарыме. Сентябірге ғырақандық өлжен ғарбы полағына 6 айынан ұлын сөп, жіпчекетік ғарбы полағына 100 айынан келен ұлын сөп.
Дараболорун, спутник лайт билигин бар доден сух курдук истебитим ден итар, ойдан холбас путкарачу итар бағалақ? Спутник лайт бүгін бар, ревакцинацияға оны ғалдивит чондорға бар. Вакцина ұлым инене противовирусной әмтері иғақ пен сөп доден итар? Хоқ, әмтері иғар көңірлемет. Сөп. Дараболорын аллерголог медотвод бербит боллағына вакцина көңілленер до қандық барсары дебіт. Аллерголог медотвод бербитін үрдінен ұларғын. Ұларғын әрде. Аллерголог қандық әрі біремеға қолы бірі қылғыз біремеға медотвод бербит болуын сөп. Естікіне онлық медотвод бербит боллағына ұлын сөп, антигистаминный аллергия препараттыр ем баран кәлін ұлын сөп. Олыбыра ұрут анамнығығыр анафилактическай шоу-кейін онлық реакциялағы, ұрған реакциялағықтық вакцинацияны харбық болағына олық пожизненный медотвод болыр. Онлық аллерголог справка берер әме. Олы сәлбәқ әйті вакцинация туғынан керер, білген таңы керер тұрар. Дарау боларың... Мен наркология бұрастыртын әйті құпын бағарымын дебет. Арғыттын әмтінен бағылақ кеге диспансерға қандық адреска тиерімін адыны еден әйтір. Кеге болғаны арғыттын оны наркотиктен әмтінерге бағылақ болғаны. Беге болғаны авиагруппаға Богдана Чижика өтөтіз дроп екке бар бұд. Бастан келенінен болғаны әрейдін бұ номерінің 900-сүрбәтөт. 591 10 сүрбеден. Оны тоқ бар бағала қиытытын бартыны иттағаны бе бартын бұғарам берек біттігу қайдақ күнарын ден. Кеге арғында неспет, арғығын барын күскеген барын өліттірі қаджар болғаны, запойдан барын қаяуыт ем болғаны бәті, іс санатынан әмтінеген бағарар болғаны келді, бе әмтін көмілі әбіт. Дара боларың... Табек стен таблетканан табағы бұрығық пын сөп тоден әйтар бір көрі әтші бүт? Табек стен балланы никотин-зависимой заместительная терапияға кейстер. Итіне балланы ән бәң олақ табағы бұрығық қын бағарар болаққына. Сен бір балланы нарколог бұрағы күтті тиенген сөбелеген кәпсет, онтан ұжы ол қандық табық сегебін дұғы күнабын дұғы оның Бұрағы күтті кәпсет, бұғарсан барын бейдден әмтерейін барар. Мұқтыны бұд, дұра боларың, мен табағы бұрағар бар бағалысты психолог сөбетігерін әдейі бұн дебет? Оттан, темарын әпетін күрдік бұлағын әте литературайын әлбәқ туы ағынады. Оны бұлағына бастықы попыткадыттан дәжі табылып бұлағына қолыбыра кене Икіс төхіз өттіттен әме қайын сөп, өссі ғағылын сөп саңатты. Ол тұқты құттала құқ, тұқына етінне болағына кене тұқтан әме икістен табақтатым, тұға бұл мейін маңық ханаға әме кәлімден етінне вываттарың орын бәйті білі анализтан сөп көме анығыз күйі құлғыр ғаңаттан ғағылын сөп. Сәп мақтына бұд. Дұра боларың, біз симптомны ұл жүбіт кеге қандық вакцинаны ұлары антителам балтара дебіт, келкерет жүбіт. Антителатын показателдері қыралар, спутник ве, олы бетер гам ковид вак. Ұлын сөп. Сөп. Қандық бағарар поликлиникаға вакцинацияланы бұнду, әбеттер сығырылы бұд поликлиника бар дуден әйтар бір көрәтші. Вакциналіні пунларға кәлен сөп, қанны ғынжырына депет пуннар бар, либо поликлиника, бәйтінді поликлиника тұратын поликлиникаға қандық қанны кемеға тоғыстауғынан кәлен сөп. Өте күннен мен бапруғым маңнық, саз спутник ве икетал бұдым, білген ревакцинация бар, әме спутник ве ұларығына бұн. Бәтір атын вакцина ұлықтақ бұнду, отыцастақ бұн дебіт. Екіз ревакцинацияды спутник ВМЕ ұлын сөп, ол көңірленер. Көңірленер де? Көңірленер. Сөп, дұра боларың, хронический ревматизм давлене лақ бұн, құттық бар язы лақ бұн, вакцина лық бұн сөп төден етір. Хронический үрі лақтар вакцина, бұл үріті көппәкке хүджет береметігер, кәлен ұлын сөп. Mm-hmm.
Доктора Волорун, Мехамедат, вот бедлер, бирсулга, онкология лахпун 9, улом тохар гормон и хебин, яхнам кучер, тохтан боларин бхаралектер. Ага. Маннык ырыга көңілленер до вакцина ларым 9, мақтанавын 9. Вот эти онкология лахтар, прививка коллекторинны брастыргар, МТИР, кемдер МТИР брастыргар, хэджан консультацияға, хэджан коллекторинна да, тоғай етаққа кемдер постоянно МПХ-лер, МТРин кунгас бремяга тохтотор көңілленер боллағына, онына білеген кемдер ремиссияға, ола бәтір ырылары көппәккі хэджан бремятегер боллақтарына көңкелен па вакцинацияға сончалары көңілленер. Онтан медотвод бир сыл боллағына Браха, улата кенгурлевет, браха кенники кенгур бирдаганя, келен келен привкаланет. Сеп махтанабыт. Дороболорун, кие табагын кайдах тургендик браган себи бахалста себелең девит биркеретчу битемие. Кайдах тургендик брагарга себелер ден, идаллар. Яник барарга, чтобы люди мантане, и кербек кевин, кепсепек кевин, это ркава сох. Эмия валлана, бихи валлана, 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 Уютен улоган арнта вакты хеджи полланна блин брагар полланна аттин. Эветер полланна бу агях бир сол та вакта ауки хеми брагара дене ми аттин. Оне ми бихи корем билене ми аныхтах бутон тукатин. Оне келехар тиннер бартин бухаран кордрем бирях бит. Сеп. Траболорун а диализник пун девит вакцина уларым кемуленер до девит. Диализниктер бу ковид иритнен күндях күскеге жаллар. Олехин бир ирилактар келен прививка алалары болгучулар. Үтү күннен асколага үйөрүнөр баратым табактыр бугулак 8 класска үйөрүнөр кандына сөбөлөтөк пен сөбүй учокка турур бакка рекордөрөк пен септойун айтар. Иркеретчү. Бияка бихитерил тебетигер болларына подростковой нарколог тем бар эмие. Ол балларына ул бир аз бут балларына оголору күттөлөлөр, онагын тоолалык жандары күттө. Онна эти оголор тухами төрөпүттер, интуими сарбактабы, тугами серейбит боллактарына оголорун кытта, келеха жан бихити кыттеме кепсетияктерин шеп. Бихе ондуктары кыттеме аджа хайын элелейбит. Фармакотерапия бар, психотерапия бар, бихе психиатрдар, наркологтар, психологтар бар элелейбит колбоган ондуктарыга. Онна эхеги боллан, итинник оғот ондук түгенге түбеген келбек боллан. Эхолох эрдеттен долгуян куттанан ондук мандык сиха саналары түбегатыгер келдеримен. Бастан брастарга келен көрдөрөн хурдик кепсетен быхарам бирек биппиги. Онна эхе баллан ол бийде тохара сыйханы оңор буп болан улаты бихи учокка турара буттен боттах. Суок оғолору онук учок кылбаппыт, тохтар праваларын тохтарын да быспаппыт. Үйөрөмүттерин курдук үйөрөн яктере, үйөрөктерге кирер болоктарына кир яктере. Эхе баллан эрдеттен билбек болоктарына бахалыс тек келен оғолотын кытта бихиха көрдөрөн эмтенин каян бартын быхарам бирек битемтен. Если бы ситуация была такая, то 6 дней. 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 Если бы ситуация была такая, то 6 дней